Segun mi ta skuchando, anto e rei, ami ta pone mi mes den e lugar ku kon mi ta, den ki kondishon. Anto mi ta yama Señor danki pa esaki, pasobra Señor ta manda spiertamentu pa nos, pasobra e spiertamentu aki a bin awe mainta pa nos salbashon. Anto mi ta tuma pa e banda einana, mi ta gradisí Dios, mi ta yama Señor danki. Mi ta yama ruman Steven danki tambe, anto ku nos por sigui dilanti pasobra Hesus ta seka di bini, anto pa nos pone tur un diferenshanan di un banda pasobra nan te paso hasimentu di redu bèrdat e ta trese separashonnan masha masha grandi mes, anto hasido hasimentu di redu robes, anto bèrdat laga nos e evangelio no ta redu pero e ta. Bon nobo den Cristo Jesus ku nos por sigui duna i sigui kompartí un pa ku otro. Danki ruman i bendishon. Dushi sabat aki ratu pa kada ruman. Sigur hermana tambe. Sigur hermana ta papia. Wak, enemigo, mi rumannan stimá, enemigo no ta hasi wega, ta destruí, e ta destruí. Wak, bo ta papia un kos, ripará ku e hopi di rumannan a yega i mira e ku a pasa òf a pasa den dje. Pa bo ta bisa un persona algu, e persona ei, wak, mi ta bon ku Picha, pero Picha ta bon ku Jan, Jan ta bon ku Kees, Kees ta bon ku Mincha. Dus, tur ku ta bon ku otro ta hiba e kos, uiteindelijk e kos ta dal un ròntji bin bèk serka mi, kòp a pie. Right? Anto mi ta puntra mi mes kon tal hende por sa. Pero e reda plama asina lihe manera wildfire, manera nan ta bisa ei, manera dominó, plama bin bèk serka mi. Wak, e enemigu ta sòru pa e ko bin bèk serka bo òf yega serka e hende ku, laga nos bisa, si bo a papia riba riba Kees, e ta sòru di un manera òf otro e ko yega serka Kees. Pasobra e sa ku ora e yega serka Kees, nan e ta bai trace bèk, e ta bin haña sa ku taba papi'é. Hombre, anterior e guera ta bin entre abo kuné i tambe entre esnan ka papié. Anto fuera e e trese koi ya e ambiente daña, ya tin deskonfiansa, ya nos un por deal ku otro manera mester ta mas. Si ta den evangelio nos ta, evangelio ta wòrdu tachá, pasobra ya nos nos no ta sinti bon pa trese mensahe huntu òf traha huntu den iglesia òf den home church, whatever ku nos por ta. Dus nos ta mira ta trese kon separashon, smak amargo. Ke men di e hasimentu di reda a kousa masha hopi daño mes. Kibra amistad, kibra iglesia, kibra home churchnan, kibra tur kos. Deskonfiansa e ta stroba e evangelio. P'esei e disipelnan mester a bin huntu, bin hasi orashon, bin pone nan diferensia un banda, Den spiritu, anto e numa Spiritu Santu por a ba. Prome en por a ba. Ok, nos kontinua. Di Steven ta net mi ta bay papia di e Spiritu Santu ey ora ora Steven a bisa ora bo bautisa bo ta bautisa den e nomber dje Tata y dje Yu y dje Spiritu Santu. Bo bautisa bay e Spiritu Santu e prome. Bo tin ku keda mantené e promé ku e Dios ku tin ku biba den bo, ku e Spiritu Santu, ku Hesus. Awor, ta duru ora Steve a bisa, Esun a banda di bo aki ta haña e Spiritu Santu, a basha e Spiritu Santu anto abo e banda ku no haña. M'a para hopi ketu pasobra bo ta bai hiba e mensahe, bo ta hiba e mensahe Esei Dios a bisa nos pa nos hiba e mensahe. Bo ta hiba e mensahe tur eseinan. Pero tòg, lokual Steve a papia kuente e redu tur eseinan, si bo tin eseinan tambe, mi ta mira ku bèrdatamente ku nos ta hasiendo e redu na nos no tin e Spiritu Santu di Dios. Anke ku nos ta bai hiba e palabra, hiba e evangelio tur eseinan, Ma nos no ta bon bezig. No. Anto e nan ma para ketu, ma para ketu i berdatamente ku Dios yuda nos. Ja. Dios yuda nos kada un ku nos por mantené tur e Amén. redenan ku Dios a duna na nos. Pasobra hibando e evangelio anto nos mes no tin e lus, nos ta hasi hopi kos rubesnan, anto keriendo ku nos ta bai haña e yobida, e ta duru. Pa ami anto ku el a dal mi duru pasobra tur eseinan mi tin ku wak kon mi ta pará, kon mi tin ku stòp e lenga di tolele pasobra nos yu kòrsounan aki ta gusta un boki redu, anto Dios yuda nos, e yuda ami anto. Asina mes, anto wak, wak e sita aki hermano den e buki Conflicto de los Siglos, e ta bisa, E ta bisa asinki, ku e velo, e ta bisa, Yet how little solicitude is felt concerning that record, which is to meet the gaze of heavenly being. Ke men, e ta mustra nos eigenlijk ku e e angel ta nota kada akto, kada palabra. Anto e ta bisa, Could the veil, dus Akaso e velo por wòrdu ku ta separá e visibel for di e invisibel wòrdu halá pa nos mira? Anto el bisa, I e yunan di hende por mira e angelnan ta skibi kada palabra, kada akto, kual nos mester topa den e huisio. E ta bisa, si nos por a mira, ey rumannan, wak ku aki ta hopi velo. Si, si nos por a mira kon ora nos ta papia un kos malu di otro, kon e angel ta nota e ko'i gewoon, ke men Steven a bisa tal i tal kos di hermana Sineka. Ha? Un ora i 45 djatardi, 23 di mei, 2025, el a papia ku hermana Kende. Ha? Anto e ko'i ta wòrdu skibí, anto pero mi no ta mir'é, Pero e angel ta notand'e. Anto e bisa, si nos por a mira e koe, how many words that are daily uttered would remain unspoken. Dus kuantu palabra ku diariamente nos ta papia, lo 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 nos no lo nos ta keda sin papi'e. How many deeds would remain undone. Kuantu kos ku nos a hasi, lo nos a keda sin hasi. Pero Dios no ta laga nos mira e velo. Right? Pa medio di fe nos mester sa awe ku ei, tur kos ku mi hasi ta wòrdu usá den mi kontra den e dia di huisio. Anto i den nos ta bai sa ken ta ken, kua ta kua, ta nos lo puntra pero dikon Steven no ta den shelu? A te a prediká, a te a trese tema. Dios ta bisa si, Na e mustra bo di kon en drenta. So tur kos ta wòrdu skibí. Hermano komprendé? Ok. Sa si tin mas observashon? Sí, Sí. mi tin un observa-. No, dal bai, dal bai mi brother. Sí, mi tin un observashon aki tambe, mesun kos, no? E, e tema ta hopi bon tese pa nos tur komprendé na unda nos ta. Nos ta gradisí Steven pa esei. Dios bendishoná Steven ku Steven no trese esei pasobra ta Spiritu Santu mes a pone na na Steven su mente pa tres'é. Pasobra tin un proverbio 4:23 ta bisa, Kuida bo pensamentunan mas ku tur kos ku bo tin na mundu, pasobra asina bo ta determiná bo bida. Amen. Anto si bo wak, hopi bia tambe riba dje, ora ku un hende papia un kos riba un otro, e palabra ei, manera e hende a papi'é, un dia yega te abanda. No, E ta, e ta e kambia. ta yega floreá, komo mas riba dje. Anto ta p'e motibu ei nos mester kuminsá Pidi Señor biba den e mente, pa tur kos ku sali afó ta di Señor e ta. Amen. Dikon? Pasobra manera bròder a papia di e seyamentu, e seyamentu, huisio ta bin riba kas di Dios promé. Anto, esei ta e promé seyo, pasobra den Ezekiel nuebe ta mustra bo di e promé seyo. So bo ora e lei djadumingu yega no, ta prome seo bo ta haña. Anto esun ku no haña e seo ta afó. Pa e risibí e di dos seo, pasobra e prome seo ta e midnight cry. Gritu di meianochi. Anto pa bo haña e di dos seyo ku ta den 144.000 nan. Pa asina ku ate bruidegom ta bin. Anto p'e motibu ei nos komo iglesia nos mester kuminsá na entrega kompletamente na Dios. Esei mi kier a bisa. Yes. Di mas persona? Mata na laira, pero mi a keda pensa. Ah, tabata un sita ku mi a lesa bia pasá, ta bisa ora ku nos, ora ku rumannan ta papia riba, no ta riba Dios nan ta papia. Mi a lesa e, e parte ki un den ki mes, anto ta mustra bo claramente ku ora nos ta papia riba otro, riba netamente riba Dios nos ta papiando. Pero a keda mi pensa mi ku um, Stephen a hasi algo ku mi ta mustr'é riba dje, anto e ta para riba riba ku no, e kos no ta asina fa. Anto e ora e dado momento un ruman di konfiansa mi a bai mi mi por yega serka dje papia e kos ei kuné, e ta bai ta base di redu, bo por mira e tambe base di redu. Ruman a skucha mi? Bo tin tiki leu for di mi telefon. Sí, sí, sí. Nos a skucha bo. Mi ta bezig ta analisá e pregunta. Pasobra e pregunta ta si e un ruman den iglesia mi ta papiando ku algun kos ku e ta hasiendo òf ku e ta keda para riba riba dje. Anto aki un moment mi tin un pasobra nos kada un tin un ruman di konfiansa. Nos kada un tin un ruman ku nos por yega serka dje ku nos kosnan. Anto mi ta bisa si mi yega serka e ruman bis'é, bo sa e konflikto aki ku mi tin ku e ruman tal kos, e ta bo por mira e ta base di redu? Esei ta mi pregunta ku mi tin. Ya, eigenlijk einan, einan dor ku ta entre abo ku un hende, anto Pero hende einan no bo ta ta drenta, sí, einan bo tin Mateo, einan bo tin Mateo 18. So einan Mateo 18, e ta bisa si hende no, no ke tende, Anterior bo ta yama un hende mas acerca. Ok. Sí, pero e hende ku bo yama mas acerca ei, abo no tin ku bai influencia. So agora bon, abo lo bai bis'é di bo banda. Bo por mane? Dus ora ki, laat me bisa mane, bai yama Pietje. Bo bis'é Pietje, Steven Kiko, Steven Tono, Steven Bolbe. Abo Pietje ta bin, Pietje ta bin serka mi venená kaba. Bo No, kohe? Parami, Pues, si Pietje, ya mi Sí. discord bo af. Si Pietje su, su contacto ku Shelu, te, Sí. lógicamente e no ta bai de acuerdo ku tur loke ku bo ta bisa. Ke meni, mi mente, ora mi tende Steven ta bin bisa mi, mi mente justamente ku bai Shelu mesora. Señor, Sí, sí. ke bini, Señor, mustra mi si ta pa Spiritu Santu ta guia. Porque hende bisa berdad si of no. Pa ami ta bai so deep, eh. Eh, te bisa, mami yo ta, mami yo ta, bisa mami yo ta, para bon, lo que bo ke hasi ta un reconciliacion, eh, bo ke trece pe cos cana bon, dus e miyo cos ta, Bo ta yama yori un gesprek of un reunion entre abo ku e hende, anto bo ta hala picha seka. Bo wak manera? Anto yori picha ku no sa nada, e ta bin awo mei mei, no a bisa komo un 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 abogado of kiko un ko, e ta bin mei mei, anto e ta bin pone balansa. So e no a skucha di bo promé, e no a skucha di otro. Awor ta bai skucha tur dos banda. Anto e ora bo buta e balansa korekto. Pasobra e ora ei bo no ta tuma parti nin pa A nin pa B. Bo ta gewoon tuma parti pa e bèrdat. P'esei mi a bisa bo, picha ta bin venená den e sentido ku ya, mi ta usa e palabra venená awor, oke? Dor ku ya el a skucha tur loke abo tin di bisa robes di esun. Bo hoor? Ta mihó e bo bis'é tene ki tin un situashon tal mi ke pa bo tei. Anterior bo ta harma gesprek ku bosan tres huntu einan, anto picha ta pa bo picha ta bèña sa di bo banda. ku e banda dje otro hende. Anto e ora e ta mas balansá. Bo manera? Pero hopi bia nos tin e nos ta tin e neiging mas bien di bay trek pa esun banda, pasobra esun banda acerca mi, bisa mi tal y tal y tal y cos di otro hende. Ta ta mas facil bo trek dje otro banda, no? Ya, bo tin, bo tin un punto di nan. Sí. Esei ta bisa, ora tin un yama un anciano bin cerca, no bay cerca anciano, Kont'é kaba bin ku ne seka. No, ya mi bin a seka. Oye? Anto bo ta evitá tur ko, tur redu, tur ko bo ta evitá einan. Bo sa yora ei, e kos ta Pero gewoon tòg, clear. ok, pero tòg bo por skucha di e ruman ke ta bisa anto pa bo bo yama e otro skucha anto huntu bo ta puntra nan ku bo bin huntu tambe. Depende ki geval mi ta kere e Bo por e cas e cos aki ta bo por den tur angulo ya tin diferente cos bo por mira e cos aki den dje. Sí, bo sa kòrda bon si abo ke pa e kos yega un solushon, bo ke pa e kos yega un solushon, pasobra bo stima bo ruman, bo ke pa e salba, anto si e otro persona tambe ta stima, tambe ke pa bo salba, e lo no tin problema Ni abo lo tin problema pa bin huntu anto ku un ansiano. Ya. Ta ora tin, ora bo tin un otro ko den bo mente, e ora ta bira un problema. Sí. Ya. Keda para aki na, no? Sí. Bueno, Soti sabe tin un punto un ora. Ujú. Um, un pregunta den Jeremías 17, 5. E ta bisa, Maldishoná ta esun ku ta pone su konfiansa den hende. Ta kiko nos tin ku komprondé bou di e e tekst ei? Mi djis duna e rumannan un promé ku ami drenta. E rumannan che, mi sa ku tin rumannan ke duna un opservashon di dje. E teksto maldishoná di esnan ku ta konfia di hende. Sí, tin un ruman ku ke respondé? Bon dia, Moro, rumannan. Sí. Mi Sí, kier a dal bai. resoná riba e parti ei. Hopi bia nos ta skohe un hende di konfiansa di nos, anto manera algu sosodé ku nos, Nos ta kore bai seke e hende di konfiansa ei, anto sin komuniká ku Dios promé. Kaminda Dios ta nos abogado, nos hues, nos mediador, ke men tur e palabra di sentidonan ei. Anto kiko ta pasa? Ora bo tinga bo konfiansa den hende, e hende ta duna su opinion. Ke men su husgamentu ta kompletamente otro. Anto si bai hinka den man di Dios ta kompletamente otro pasobra Dios su forma di mira e kos no ta nos forma manera nos komo hende ta mir'el. Anto kiko ta pasa? Loga bo yuda e persona bo ta hink'el mas den buraku pasobra tin bia por sosode ku bo no a satisfasé ku e E kontesta ku bo a dun'é pasobra por ta bai hinka bo mes den e situashon, anto bo aktitut a kambia en en laga pasa na lugá di yuda e persona ku a bin ku un un situashon ku e ta ta ke yudansa. Pasobra si bo konosé e palabra di Dios, mi ta kòrda pasobra tin rumannan tin ora ta ta bini serka bo ku un un doló, anto Bo ta skucha nan? Anto awor ku bo a bin ku e tema di kuenta e redu, el a bin di di su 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 doló, por ta bo bin di doló di un hende ku a kousa e doló, anto awor e ta bin saka e doló pa konta bo e doló aki ku bo ta pensa. Anto un bia mi a bisa ruman, ok, si a ta asina aki, aba hinka e koi den man di Dios, pasobra ami ta duna bo mi opinion, pero no ta ami opinion mester konta. Bo tin ku hink'é den man di Dios, laga Dios papia ku bo, anto e ora ei bo ta tuma bo desishon. Ami ta mir'é den e manera ku bo a konta pasobra mi a tende di bo banda, pero mi no sa di otro un banda, kaminda Dios si sa tur dos banda ki kada persona ta pensa. Anto esei ami ta. bisa ku meneer tèks ta bisa bo no mester hinka bo konfiansa den hende lubidá riba Dios, pasobra e parti di pensamentu di paden ku por ta ke no a bisa bo ku boka ku palabra, ta Dios so por sak'el. Ta Dios so sa. E ku Dios so sa. Ami no sa kiko e ta pensa despues. Òf kiko e ta pensa di e situashon, ta bisa mi un otro un kos. Ke me tur eseinan nos komo hende mester tene kuenta di dje. Esei mi ke a bisa. Anto ta tin otro un kos ku e ruman tambe a bisa un rato nei, ku hopi bia ora ku mi ta tin eshu na trabou, ku mi yama reunion, mi no ta duna nan e punto di agenda. Pasobra dor ku mi konosé nan di basta tempu, nan ta be prepará bin pa mi. Mi ta bisa nan e momento ku mi yega ei, anto pa mi sa nan body language anto nan kontesto e momento ei. Pasobra si mi duna nan, bisa nan fe den trempan nan ta bai prepará pa mi. Esei ta algu di ami su di ami su banda ku ama skohe ku ora ku mi ta bai un reunion. Esei mi kier a aportá kuné. Danki, danki hermana. Algo tin un mas riba e pregunta di hermana Sotis, mas adicional esnan un Sí, conveniente. bon dia Steven, mi ta kere bisa algo. Um, mi ta tende e rumannan ta bisa, ta tende nan ta papia bèrdat. Ok, hopi rason, nos tur por a pasa den tur e kosnan ei. Pero mi ta bisa atrobe ta dependé kon bo aktua ku e situashon. Manera ruman Dalis a bisa ku dependé kon bo bai, manera a bisa bo bai serka Dios promé, su mayoria bia nos ta aktua promé ku Dios. Promé ku Dios, ami un kos a pasa mi, m'a bai serka hende. Te nos nos tin falta. En reacciona un manera, ami tambe reacciona tuma di mi djaki banda, e cos a bira un redu asina ei, sin bo sa con enemigo a filtra drenta den bo santur dos. E men di nos mester hopi, hopi cauteloso tin bia con bo ta hiba e, ami a siña asina, con bo ta hiba e e e asunto dilanti, tin bia bo ta hiba e dilanti pero bo no ta keda conforme cu locual cu hende bisa bo. Enton mi ta bai un tiki spesifiko tin bia vooral ta bo lidernan, bo ta sintié. So wak, nos tur sa. Bo ta keda manera un tiki manera e e, kiko mi tin ku hasi awo? Endo war, kiko mi tin ku hasi awo? Kon mi tin ku tuma e awo? Pero, ora bo hinka bo rudia bai serka Dios, bo ta haña kuminsá haña pas. E pas ku bo mester tin ku bo mes. Anto pa despues pa Dios kontestá pasobra ora bon Dios no ta kontestá nos tur bia e momento ku bo pidi ei ta anta Dios ta bisa mi no tin bia bo tin ku laga dianan bai tambe pa bo haña kontesta òf pa bo sinti bo trankil ku bo por yega seki ruman tur eseinan tin anto riba e kos no bai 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 pasobra ora bon ora abo tin e kos riba un ruman no nos kada un tin otro un pensamentu, nos kada kabes ta otro un pensamentu, bo abo ta kuminsá manera e e mi tin ku bis'é, mi no sa kon mi hasi so mi no por trat'é, mi tin ku bis'é. Bo bai bis'é, bo no haña kontesta, ku ta bo ta bisa ok ainda mi no ta mi no ta sinti mi bon, mi no ta sinti mi bon pasobra e kontesta aki no tabata unu, mi ta sinta analisá, mi ta puntra Dios ta kos ku mi ke tende òf ta kos ku mester ta, pasobra e kontesta di mi a ta kos ku abo ke tende. Anto tin biaha bo bai, bèrdat, manera Steven ta bisa, bo haña bo ku otro hende, e ta bin wak ami su fout, en bes di e wak e otro hende su fout. Pero einan mi ta siña sí, mi ta siña, mi ta siña, ok, mi tambe hasi fout, pasobra nunka un hende no ta 100% fout. Semper bo tin wak, sea un hende ta 80% fout, e 20% abo tine, sorry, nos mes tin e fout. Ke men bo tin wak lokual ku a pasa, manera ruman promé a bisa, bo tin wak kon grave e e situashon ta. Anto orita kon bo ta hasi yega, pasobra e kosnan aki ta hopi vervelu. Tin bia e kos ta para bira redu, e no ta un redu, pero tin bia ta para bira un redashi. E ta para bira gewoon asina ki ora Satanas mete hinka su man den e kos, e ta para bira un redashi. Despues di dia ku bo ta sinta rustig pensa bo ta mira hey mi por hasi otro mi por hasi tal mi por hasi tal pero ora ku nos aktua mesora prap pap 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 riba pap ayo asina mi ta mira bon danki. Danki danki Ronnie. Si tin tin mas ruman? Sí, ami Lili, mi tambe ke bisa algu pasobra mi tabata tambe den iglesia, anto un hermana a bai bisa algu riba mi. Te men di e kos a para bira un redashi, el a bai seka esei, sei, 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 pero niun no ta aserká mi pa bisa mi ku ta bèrdat òf ku e kos ta asina. Pero nan ku nan ta papia, anto un otro a bin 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 konta mi. Anto ya, anto ya e kos a para bira un kos, pero ami no a bisa nan nada, mi a bai serka e persona mes pa puntr'é Ta dikon el a bai bisa tal tal kos over di mi ku no ta bèrdat? Anto asta pastor a kai aden, nos a traha afsprak pa nos a bai, ami kuné ku e pastor pa nos bai papia e kos, e no a bini. Anto ya, e kos a keda asina, anto ami ta bisa ku e dia mi no por konfia, ami no por konfia, ya, hende asina. Esei ta e pida ku mi ta keda bisa. Ya, ya. Ok, ok, danki hermano. Tin otro riba e punto di hermana Solis? Tin otro? Ya. Eigenlijk lo yama ne teksto de bisa in Jeremias, ya hopi hende awe no ta konfia fásil i bi ku tin be na konfia un ko, e ko a bai plama. Dus mas hende aña sa de ko, dus si ta un dje konan ku tin be hende ke konta yega se ke un hende fásil, dus ta koka pasa hopi be, eh. Pero eigenlijk Konfia mester hende, eigenlijk mester ta asina den nos komo rumannan. No, esei te ko. Einan mi ker a yega, pasobra bèrdat Beibel ta bisa bo, maldishoná ta esun ku pone su konfiansa den hende. Ok? Yes. Dios ta biba den shelu. Ok, nos komo representante di Kristu, komo tur kos ku ta pasando den mi hogar, por ta ku mi yu mes, hè? Tin un Sí. ruman ku mi Señor ta guia mi, mi yega serka ruman ei pa mi por haña kontesta serka dje. Apesar ku bo ta yega den su palabra, pero tin un ruman ku mi por yega serka dje ku por pone man riba mi, resa ku mi, mi por kont'é, depende, mi ta kont'é tur kos, pasobra tin kos ku bo por bisa e hende, tin kos ku ta kaba ku Kristu, oke? Sí. Ke ku bo por bisa, bo sa mi ruman, mi ta den e situashon aki, por ta ku sèn, por ta nan ta saka mi fe kas, e hòmber ta bati mi. Bou di nos rumannan mester biba esaki. Bo ta bai pone, bo ta pone bo konfiansa total den e ruman, pero mester tin ta biba den nos komo ruman ku hende por yega bati na bo porta. Mi ta, mi a pèrdè trabou, mi tin hamber, mi tin dianan sin kome, etsetera, etsetera. Ke menti Anto si e ruman ku yuda mi e bay papia, esei ta bira redu tambe. Ke mi nos tur wak den tur angulo awe tardi. Diferente angulo nos por mira e kos aki awe tardi. Ami tur hende si mi no por yuda un hende, semper mi ta sali buska un otro, pero e no ta sa ta ken pa mi pidi nada p'e. Tin un hende ku mi ke yuda pero mi no por, bo por yuda mi, mi por yud'é, e no ta sa. Pasobra meskos ku ami no ke pensa mi drechi, ta tin ku e hopi duru tene, pero Señor a mustra mi laga e koe bai, pasobra si bo no laga e bai, ta un orguyo tambe ta. Bo mester yudansa pidi, anto si hende tin ku papia riba bo, riba Cristo el a papia, tin ku duna kuenta i rason si a papia di mi ku mi a bin pidi e algu. Ke mente e koke ta bai sumamente deep. Maimei di nos ruman nos mester por konfia no 100% un ruman. Ami ta kere fiel den esei. Si e ruman faya ku mi, faya ku Kristu, no ku ami. Ku Kristu el a faya. Esei mi kier a bisa. Sí, no, tremendo, tremendo. Tambe ta berdad, si bo mester tin, o mi a bisa asinki ku un hende kontami un ko, e mester por kere esei kaminda. E men kontami su ko, manera, manera Admira ta bisa ei. El a bin kontami un ko di su yu, e ta verwacht souiso ku ami no ta bai plama e ko ei. Loco manera, dus e tin mester un yudansa, e tu ko a kaba den fishidel. Eigenlijk nu hende no mester sa ke la yega seka mi puntra mi pa un pida pan. Right, dus eseinan berdad, anto. Ya, e nan ta bin e kos, si si nos ta di bèrdat, anto nos lo no bai plama e koi. Nos mester, Dios ke pa nos ta hendenan di bèrdat. Bo a bisa algu, Steven? Sí, ta ken, ta ken. Ah, sí, ta so. Sí. Sí. Um, ja. Hopi bon. Hopi bon pa skucha. Eh, Mi ta mira e parti di amor. Amor ku ta eigenlijk un prinsipio, no? Pasobra Bijbel ta bisi, bisa bo na prinsipio Dios. Ke men na prinsipio amor. Um, si e amor di Dios ta biba den nos, e propósito di loke nos ta hasi lo ta konforme Dios. Por ehèmpel, ami no ta papia malu, mi ta hasi redu riba mi yu, mi ta hasi redu riba mi mihó amigu, mi ta hasi redu riba dje. Dikon? Pasobra mi ta stim'é, pasobra nos tin un, kon mi por bisa? Nos tin un relashon profundo di komunikashon i interkambio. Esei Beibel ta bisa asina ki ku amor ta soportá hopi kosnan bon i kosnan ménos bon. Pero ora ku bo disidí di papia òf divulgá kos ku bo sa ku ta bai daña karakter di e hende, e ora ei no ta amor mas. E ora ei ta un otro Ta un otro un sintimentu, un otro un desviashon a tuma lugá den e mente. Esei mi ta pensa. Yes, yes. Awel ta netamente esei mi kier a bisa, so mi a hisa mi man. Anto bo tin ku wak e intenshon ku tin tras di e loke ku ta tuma lugá. Paso ku si mi intenshonnan ta malu, Ke men di esei ta wòrdu aangestuurd door di fièrnu. Si mi intenshonnan no ta pa ta malu, anto e ora ei Dios ta mira mi inosensia, kiko tin mi paden, kiko ta mi intenshon. Pero mi por bisa si rumannan awe mainta, e lès ku nos a haña, el a lanta mi tòg si for di soño dikon, pasobra kuantu bia nos ta papia sin pensa. Un ta tur kos nos mester papia. Anto tin biaha mi a ripará ku mase pa inosente ku por ta, e kos por kai den mal tera òf hendenan por us'é, anto e ta bay bira un problema. Anto esei mi ke pidi pordon awe mainta gawon dilanti tur hende Bisa Dios yuda mi pa mi ta mas konsiente, pasobra nunka nos no ta bai pa bai hasi redu, pasobra nos no ke hasi malu na hende ni na Dios na promé lugá. Pero nos mester mira bon si ku nos tin ku frena nos lenga, tambe den momentonan ku por ta ku algu ta parse inosente, pero e por resultá malu. Amen. Amen. Tremendo, sí, sí. Ah, un punto chiquito mi ta tin, sorry ku mi ta papia hoy, so mi tin oportunidad, so mi tin mi vakantie, mi ta papia con el ora. Di mi mes experiencia, un bia un cosa pasa anto, a keda puntra, despues m'a bin comprende cierto cu nan. Anto dado momento, si bo ta cana cu guiador di Spiritu Santo normal, Spiritu Santo mustra bo claramente. Pero dado momento, mi a sinti ku m'a kai na banda di e personanan. Anto dado momento, ora m'a kabe sera telefòn, Spiritu Santu a bisa mi, a keda riba mi, riba mi mente, Ey, no, bo no por para den e posishon aki. Bo tin ku para neutral. Bo no por para den e posishon ku bo ta aki. Koe a keda molostia, m'a bai serka Hesus, m'a hasi orashon, m'a keda hasi orashon. Ya, mene, mi di ku ne tende, ruman. Loke ku mi ta hasiendo no ta korekto. No ta korekto pasobra mi a sinti netamente mi a kai na bosan banda di oki no ta di Dios. No ta di Dios, pordona mi e lokual ku a sosode no ta korekto. Anto mi a haña un pas riba mi kurason, mi a bisa Señor kada kos, discernimiento, guia mi, sabiduria kon pa dil ku kada situashon ku presentá. So berdaderamente bo ta no si bo no skucha dos banda bèrdat bo ta bai leun riba un banda ta di ser enemigu ke anto enemigu ke haña bo na e lado ei mi di señor yuda mi señor a yuda mi so bo tin ku rekonosé mesora oke no ta di Hesus. Spiritu Santu a keda papia ku mi mesora, m'a aktua mesora. Anto Spiritu Santu ta mustra bo mesora e kon aki, rumannan. Ta p'esei e te. Su trabou ta tambe p'esei. Esei mi kier a bisa. Mi tin bergwensa di konta kada testimonio, kada eksperensia, pasobra kada un ta siña for di otro. Juist, juist. Bèrdat. Si bo ta kana ku Spiritu Santu ke ta guia bo, rumannan, e ta guia bo den e bèrdat, e ta mustra bo e kos klaramente, pero ta abo mester mir'é i aktua mesun. Si e enemigu ta drenta fiesta. Asina mes. Manera bo bisa et mira, man, fácilmente si bo no sa e otro banda, ta un informacion bo tin. Bo no sa eigenlijk si ta corecto ni si ni no. Pasobra bo no ta tei pa mira, dus ta p'esei mi a bisa bo, si bo drenta sin sa nada den e conversacion, eri bo tin un balansa. Pasobra eri bo ta scucha tur dos n'e meu momento, enton esun no por gaña, e otro tampoco no por gaña, so nan ta dilanti e otro. Ya nan dos si sa bon bon ke a pasa. Abo a bin mei mei. Bo como manera Dios te ta ke men ora. Satanas ke fiesta i den kibra su kibra e yunan di Dios, lo bisa si Señor, ata nan mes ku nan mes ta hasi koi mahos bronco sa bo kara. Juist, juist, juist. Sí, pues, Na su si kada un di nos problema ku otro, awor ku nos tur tin otro su app, bai mesora, yama e ruman, hasi orashon, laga Spiritu Santu guia pa nos por sigui riba e kaminda. Satanas e kohe ke divishon. Ja, ja, asina mes. Asina mes. Steve, Ta sa, goed, man. loke nos a resa hoy, mi ta, mi ta sa ta den Mateo nos a resa, ora ku Dios a bisa ku si e no ta tende ni di un ku bo a bai serka dje, bo tin ku lag'ele pa un pagano. Loke mi a resa awor is, ora mi a sigui resa, si bo na mi esun einan, mi a bai na e otro E otro versíkulo m'a resa esei einan. Si bo sa loke ta pasa, mi tambe ta pasando den dje awor. Pero si bo sa Dios ta grandi, ami a bai serka Dios. M'a bai serka Dios, m'a bai serka pastor, pero ainda pastor no a hasi loke ku pastor mester hasi. Ta serka hasi un luna ku m'a bisa pastor pa mi papia pa no sinta ku e shon ei Pa e shoi papia ta kiko e tin ku bisa mi, anto ta kiko ami tin ku bis'é dilanti pastor. Pero pastor a laga e kos aki gewoon fria asina aki. Mi no a yama pastor mas tampoko bis'é ta ki dia e ta yama e señora ni nada. Ma en ke kos e deman di Dios. Un kos no ta no, ora hende ta papia hopi, Di papia hopi ta bin mentira, ta bin gañamentu, ta bin redu. Anto ami ta un hende, mi no ta gusta papia hopi. Mi ta papia semper bai kort. Nos ta gusta papia hopi, anto ora nos sa mas ki nos papia, nos ta kuminsá papia riba e hende. Asina nos mentalidat ta. E señor ke a molestia mi papia riba mi ku tur hende den iglesia. M'a lag'é ketu. Ora m'a yam'é bis'é, Loke cual bo ta bisa mi ta nos dos tin cu papié. M'a keda warda bo, m'a yama bo, bo no bini. Awor, ora e señora aki ta mira mi awor aki, e señora ta baha su cabes te abou den su pia asina aki, señora ta baha su cabes te abou. No gewoon bo ta baha bo cabes gewoon, baha su cabes te abou. Ora e señora aki mira mi, pasobra mi no a bis'é net net nada mas. Ma en ke den man di Dios, pasobra pastor no a bin pa bin papia ku nos dos loke mi a pidi pastor, mi a laga pastor trankil, anto mi ta warda riba Dios su kontesta. Laga Dios bisa mi kiko mi tin ku hasi, pasobra e señor mi a mira ku e tin ku bin serka mi. Pasobra ami a bai serka dje, ami a bai serka dje, pero el a keda manera e tabata ta. Anto ta awor ki ta Dios tin ku handle kuné. Juist, juist. Ta bo sa tin ora hermano, prome ku mi bai pa e otro man, pa nos tin bia nos ta den nos korekto, pero e forma ku nos ta atendé e kos por pone nos bira inkorekto. Tabatin un keda semper den den lo korekto, eh. Anto mi ta mi ta konta e rumannan un testimonio chiki un di nan, eh. Of mi wak ku mi por konta dos i mi por konta e liu. Ba un bia mi ta e promé ku mi a bin biba Hulanda mi ta na Kòrsou, anto mi tabata traha na na un lugá. Anto, mi ta den lugá, tabata mèrdia, tabata ketu, eh, lugá ta ketu, niun kliente den lugá, tabata mèrdia, tur hende bai kome. Mi no ta interesá di bai bai den niun tienda mèrdia ora ku e e stoma ta gruña. Awor, nan a bin, no, te den mi nan a bin, ta ketu den lugá. Ta ami so so riba e afdeling, anto tres hende riba e otro afdeling. Pero bo tin drenta den un porta pa bo bai den otro afdeling. Anto mi ta sinta na e computer ei, ta tek, mi ta gewoon riba internet, nada di hasi, laf. Pero un dado momento un stem, ku Spiritu Santu, a papia ku mi letterlijk, e di ku mi, Steven, nan ta papiando riba bo. Mi a sinta na e computer, si mi di ya, podisé ta mi imaginashon. Despues di dos be, e stem a bisa mi, Steven, nan ta papiando riba bo. Mi di, ok. Mi a hala atras, mi a lock mi computer, mi di la mi gaña bai wc. Mi di mi ta gaña bai wc, pasobra e wc ta den e otro afdeling, kaminda e Spiritu Santu mustra mi ku nan ta papiando riba mi. Anto ora mi a gaña bai wc, pasa pa mi pa mi lur, eh. Anto ora mi a drenta den e kamber, dus den e otro afdeling, e guy ta papiando un kos, pero el a kuminsá papia den kode. Anto segun mi ta pasa bai un pia un pia asina, mi bai den baño kore ku mi rolstoel, i mi ta mira, mi ta skucha homber ta papia den kode, no ta papia kla. Anto e otro muchacho ta rospondé, e ta papia huntu kuné, e ta bis'é, Ai, tal i tal hende, bo por laga, bo por laga e homber, laga e gai na pas no. Despues di, no, no, kiko, kiko, despues el a bira bisa e otro muchacho, ku tambe ta tei den afdeling, e otro muchacho di, ami ta afó, ami tende nada, ami ta afó. Ok, mi a sigui bai, esei mi a pasa bai bek. Ora mi a yega kas, un otro kolega ta bel mi, bisa mi, Steven, tal i tal hende bisa tal i tal kos. Mi ku ne mi sa, so Dios a mustra mi kaba, pero laga hende pa Dios. E di, bo ke mi bedei do kop? No, mi ku ne lag'é, laga hende pa Dios, Dios a mustra mi kaba. Anto ke ta bai hasi? So e hende kier a gaña un kos riba mi pa nan kita mi fu trabou, siendo ku mi nunka mi a hasi hende nada. Nos ta kuminda otro tur dia bon bon. Pero ke a pasa? E resultado ta, ami n kere mai Dios, mi n bisa gai nada, mi ta kumind'é gewoon, manera ku mi sa nada. Pero dado momento ke a pasa, ora el a kere ku ta ami nan ta bay bay skual na trabou, nan a skual e. E nan a yama riba den kantoor, pasobra nan ta kere kit'é fe trabou. Bueno, e pon koko e hasi. Ke men di uiteindelijk bo ta mira ku bo tin ku laga e kos den man di Dios. Anto e punto ku mi kere tres dilanti ta ku Dios, ora ora bo ta kana ku Dios, Dios ta mustra bo e kon aki. Pero bo tin ku keda depende riba dje, so e ta bai hasi hustisia. Wanneer bo tuma e hustisia den bo man, bo bo tambe ta bira kulpabel e ora. So uiteindelijk bo ta bai atende e kos na bo manera, i bo manera hopi be no ta e manera korekto. Dus ke e e pida testimonio aki mi kier a djis laga rumannan sa ku bo tin ku bai serka Dios laga Dios atendé e asuntu pa bo. Ta Dios ta hasié. Esei mi kier a djis bisa den kortiku. E otro testimonio mi ta laga Dios Amen. Sí, Sí, amen. E man of God. Sí, man of God, Etty, mi sa cual di bosan dos. Ya, m'a habri mi mic, mi sera bai buska e telefon pa mi habri mic. Ah, ok. Ah, mi ta skuchando e tema mas bunita, e hasimentu rede ei. Anto, um, kon ki bisa ta, awo ora ku Dios revelá mi no, no ku mi tabata hasi redu, ah, mi tabata tira puña, ben ku mas hasi redu te ku mi ta bin tira puña den Zoom, den esaki, na, bo sa kon? Anto Dios ta revelá mi ku ei. El a revelá mi koe. Mene ora ki el a revelá hopi di nos, nos kondishon, ah, dor di nos ruman Steven. El a papia dor di Steven ku nos. Awo, mi, awo, mi, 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 loke ku mi tin ke hasi ta mi tin ki bai seka e hende ku, ku mi ta papia riba dje. Pasobra a, ami a eksperensiá e koki, no? Bibu, bibu, tende nan Nabe papia, tende nan manda ko, pero mi no a hastra nan niunka, nan a keda ketu. O, un ta na lugá, ta mi pregunta ta, un ta na lugá pa e hendenan bai pidi despensa? Pasobra bo a haci un ko fout, ba, ba, ba haci un ruman daño ei, ba pinta un ruman pretu ei. Pasobra hopi bia Si ta bia hopi bia ora ku mi ora ku un hende ta kana papia malu di un otro no rumannan sa pakiko e ta hasi koi p'e tapa su mes kosnan abou p'e tapa su mes maldat p'e tin anto mi ta pone Steven na bandera e riba nan to e ta na alto nan ta wak Steven nan ta tuma voorbeeld riba bo aki no mi ruman Steven Ay si no nan ta worry. Non ta keda wak mi ruman Steven pasobra mi ta papia di dje pint'é pretu anto ami nan ta mira di mester ora ei. Awor ta na mi lugá pa mi yega serka mi ruman Steven mas e kos ei a ta bin pidié dispensa òf un ta na lugá? Pregunta ta. Es pregunta ruman. Un bek nos tin bai clausura si nos ta hasi dor contesta e pregunta di ruman. Espera nos ta bai round up pa cera. Mester bai pidi despensa ruman menos God ta bisa si nos a difama un hende con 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 nos tin ku hasi ruman. Claro, um, mi tin mag di bisa algo. Nou, si, La, laga mi pone, laga mi pone un pida mas de que men mi sa, anto ende tambe sa como hasi koi. Pero ende ta bisa mi nada, pero e sa ta mi sa bon bon, anto mi sa ke ende sa. Dal bai. Ok. Um, manera mi ta ku mi kaso, um, ku ami a bai enfrentá e ruman aki, anto nos a bai ku e pastor. Dus e no a pidi mi despensa ni nada. Si ta ami, ami sí lo a pis'é despensa. Pasobra ku mi a hasi un hende daño, siguramente mi ta bai bisa e persona pordon, despensa. Pero en mi kaso, Ora ku mi ta bai drenta inglesia, ora ku e mira mi e ta ku e bògt e ta bai. Dus e kos aki a para bira hopi años. Dus ki mi a hasi? Mi a bai un otro inglesia. Anto e otro inglesia un amiga di dje ta enanan. Anto un dia el a bini Anto m'a mir'é drenta, pero e ta mi dilanti, pero e no a mira mi. Anto m'a bai sinta, anto ora ku inglesia kaba, el a mira mi, el a bin seka mi. El a kuminda mi, m'a keda wak e, mi di, Dios yuda mi, ki mi tin ki hasi? M'a lanta, m'a dun'é un man, mi di kuné, Felis Sabat. El a keda wak mi manera un shòk pasobra mi ta kere e ku su amiga lo a kere ku mi ta bai mi no ta bai kumind'é i mi ta bis'é kalke kos pero esei ami no a hasi ami a hasié manera Dios mester a hasi dus e kos ta keda asina i mi ta kontentu ku mi a lanta I Dios a inspirá mi bisa mi, Bis'é Happy Sabbath, m'a hasié, anto awor aki pa e sa ku ami no ta rabiá riba dje. Anto asina nos a dispidí. Anto plus, pasobra e ta biba un tiki mas pabou ku mi, mi di kuné, Ku kiko bo a bini? E di ku mi ku bus. Mi di kuné, Wèl, ami ta bai kas. Si bo ke mi ta duna bo un kabei boto. E di, Bo tin sigur? Mi di ku neta mi ta ofresé bo a tuma bai bah'é na kas. E no a papia nada, nada i mi tampoko no a puntr'é nèt nèt nada. Amen. Asina. Si di Spiritu Santu di Dios ku ta biba den hermana. Dios benshoná hermana yu. Bunita testimonio. Amen, amen. Bunita. Reconciliacion. Reconciliacion, es re bunita. Pero mi no a kontesta ta. Mi pregunta ta, ora ku mi sai koe ku e Spiritu Santu a papia ku mi, mi, mi tin ki yega, mi tin ki bai, bai drecha ku e hende? A te pregunta aki, a, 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 a te kontesta aki, man of God. Bai seka dje, man of God. Bai seka dje, e amor di Dios ta grandi den nos kurason, ta nos, anke e ta bin seka nos, nos ta bai seka dje. Esei Dios a manda nos hasi. No, pero no sin nada, ta papia so el a kana papia riba mi, pero e sa kuminsá tampoko, ah, pero Spiritu Santu ta papia awor na su kurason. Awor ki mende nos aki den Spiritu Santu ta papia na nos kurason. Sí, sí. Nos ta comprende anto? Juist. Ta bon pa bo reflehá bo mes, te bisa bo sa, Laga mi bai serka mi ruman Steve aki, pasobra mi ta kere ku Mende si pa bisa woi ora bo kere ku bo a konta un hende un koke pasobra ta bon despues ai ta saka ei a banda nan tambe. Ke me koe mester a yega mas leu. Bo comprende? Pasobra den mi kas el a yega el a yega leu el a bai rond Schottegat. Te ta bisa mi rumannan. No, ku bo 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 kontest'é ta nada lag'é para st'é pero e ta un pregunta pa bo pensa riba dje tambe. No, mi ta kere si Spiritu Santu. Mi ruman, mi ruman Steven. Sí. Um, um, mi stima mi rumannan, anto a yega i pasa den pasado ku Spiritu Santu a mustra mi bo ruman ta pisando tal tal kos di bo, tal tal kos di bo, anto no ta korekto. Kiko ta mi deber si mi ta stima mi ruman? Mi ta haña duele, mi ta kue telefon, mi ruman ta na Utrecht, ami tabata na Almere. Mi di ku mi ruman, Ruman, mi ama bo, paso tal tal kos, tal tal kos, presis manera Spiritu Santu a mustra mi, tal tal kos, tal tal kos, tal tal. E di ku mi, Mi ruman, ta komo por sa? Mi di, Sí, paso Dios a mustra mi, anto mi kier a papia ku bo tokante di esei, pa nos klari'é, paso nos mester ta felis i kontentu ku otro. Dus si bo ta stima bo ruman, Spiritu Santu a papia ku bo, Ya, bo tin ku skucha loke Spiritu Santu mustra bo. Punto final. Si bo no ta hasié, ta abo mes ku Dios. Sí, por ta bo por salba e ruman tambe den e kuadro ei. Si el a mustra bo pa bo bai bis'é, ta pa bo bai bis'é. Si ta esei ta loke el a mustra bo anto. Sí, anto nos a keda kontentu i felis. Pero awor, si bo ta keda spierta e ruman ta keda hacié mesun cos. No, yori sí, ta mane, mane e ta, mane e texto cu hermana a reza, Sineca a reza hoy. Conté como pagano. Entonces, de ki mal bo por haci? No, bo por haci nada, ma. Anto keda haci oracion. Sí. Ja. No, esei ta logis, esei ta logis. E pregunta ke awor si pa drenta konsenshi di nos kada un. Yes, yes. A ver, sí. Bo Tremendo. komprendé? Sí, tremendo. Mi rumannan stimá, nos a yega mitar di tres. E kuadro ei nos tin ku bai sera. Pa nos no keda muchu largu, nos sa ku nos tin nos konan di hasi den pito aki, serando nos sabat un beki, of habiendo, sorry. Dus nos ta bai, nos ta bai clausura akinan. Danki pa tur e rumannan ku a subi, aportá, skucha, ku ora share ora ku nos pone riba YouTube, pa mas mas di nos rumannan tambe por skucha, kombertí i yega na arepentimentu pa nos por risibí e seyo di Dios. Bon, laga nos clausura den un oracion. Nos ta reza, Tata di amor, danki Señor Dios Tata pa e spiertamento aki. Si en berdad bo a demostra, Señor, cu bo ta stima nos asina tanto y bo ke pa nos cada un bay salba. Bo a mustra nos, Señor, cu bo ke buta un seyo riba nos curason cu ta representa tambe cu nos ta pertenece na bo y abo ta nos protector. P'esei, o Dios i nos Kreador, ta p'esei, Señor, no permití ku niun hende aki ku a skucha awe e tema aki, mi mes persona ku a tres'é tambe, por wòrdu hañá ku fayo. den e dia di huisio, sino ku ora nos wòrdu pisá den e balanse di shelu, nos por haña ku tras di nos nòmber skibí pordon, i tambe ku nos a wòrdu kumprá di e forma ei ku e sanger di Kristu por nos a permitié di tin e poder pa transformá nos. Danki Señor, benshoná kada ruman, nan famia, hogarnan, i trese nos bèk den un otro okashon nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Blessings, mi rumannan. Amen. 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 Danki, danki. Feliz eh, dia di preparacion. Amen. Amen. Masha danki, ruman. Feliz dia de preparacion. Amen. Danki. Ja. Yes,